Уважаемый господин Distinguished Prime Minister, dear friend, ladies and gentlemen, first of all, I would like to sincerely thank the President of the Republic of India, Draupadi Murmu, you personally, distinguished Prime Minister, and all our Indian colleagues for the warm and hospitable welcome accorded to the Russian delegation. The negotiations that we've just had with the Indian colleagues, and as well as our talk yesterday with distinguished Mr. Modi in the form of Taylor said at his residence, the dinner was great. I would like to thank you for this sign of attention. These talks were very useful. They were held in a constructive and a friendly atmosphere in the spirit of the special and privileged partnership between Russia and India. റഷ്യയുമായുള്ള ബന്ധത്തിൽ ശാക്തീകരണം ഉറപ്പാക്കുന്നതായിരുന്നു പ്രസിഡന്റ് വ്ളാഡിമിർ പുടിന്റെ ഇക്കഴിഞ്ഞ ദിവസത്തെ ഇന്ത്യാ സന്ദർശനം. ഭീകരതയ്ക്കെതിരെ ഒരുമിച്ച് പോരാടാൻ തീരുമാനിച്ചതിനൊപ്പം വാണിജ്യരംഗം ശക്തമാക്കുന്നതിനും ഇരു നേതാക്കളും ധാരണയിലെത്തി. അധിക താരിഫിന്റെ പശ്ചാത്തലത്തിൽ അമേരിക്ക ഉൾപ്പെടെയുള്ള രാജ്യങ്ങൾക്ക് നൽകിയ മുന്നറിയിപ്പായിരുന്നു പുടിന്റെ ഭാരത സന്ദർശനം. ഭീകരതയ്ക്കെതിരായ ശക്തമായ മുന്നറിയിപ്പ് കൂടിയായി പുടിൻ മോദി കൂടിക്കാഴ്ച. आतंकवाद के विरुद्ध लड़ाई में भारत और रूस ने लंबे समय से कंधे से कंधा मिलाकर सहयोग किया है. पहलगाम में हुआ आतंकी हमला हो या क्रोकस सिटी हॉल पर किया गया कायरतापूर्ण आघात, इन सभी घटनाओं की जड़ एक ही है. भारत का अटल विश्वास है कि आतंकवाद मानवता के मूल्यों पर सीधा प्रहार है और इसके विरुद्ध वैश्विक एकता ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है. भारत और रूस के बीच यूएन, G20, ब्रिक्स, एससीओ तथा अन्य मंचों पर करीबी सहयोग रहा है. करीबी तालमेल के साथ आगे बढ़ते हुए हम इन सभी मंचों पर अपना संवाद और सहयोग जारी रखेंगे. एक्सेलेंसी, मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में हमारी मित्रता हमें ग्लोबल चैलेंजेस का सामना करने की शक्ति देगी और यही भरोसा हमारे साझा भविष्य को और समृद्ध करेगा. मैं एक बार फिर आपको और आपके पूरे डेलीगेशन को भारत यात्रा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं. स्पासिबा. आज भारत और रूस के 23वें शिखर सम्मेलन में राष्ट्रपति पुतिन का स्वागत करते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है. उनकी यात्रा ऐसे समय हो रही है जब हमारे द्विपक्षीय संबंध कई ऐतिहासिक माइलस्टोन के दौर से गुजर रहे हैं. ठीक 25 वर्ष पहले राष्ट्रपति पुतिन ने हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की नींव रखी थी. 15 वर्ष पहले 2010 में हमारी साझेदारी को स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का दर्जा मिला. पिछले 2.5 दशक से उन्होंने अपने नेतृत्व और दूरदृष्टि से इन संबंधों को निरंतर सींचा है. हर परिस्थिति में उनके नेतृत्व ने आपसी संबंधों को नई ऊंचाई दी है. भारत के प्रति इस गहरी मित्रता और अटूट प्रतिबद्धता के लिए मैं राष्ट्रपति पुतिन का, मेरे मित्र का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं. फ्रेंड्स, पिछले 8 दशकों में विश्व में अनेक उतार चढ़ाव आए हैं. मानवता को अनेक चुनौतियों और संकटों से गुजरना पड़ा है और इन सब के बीच भी भारत रूस मित्रता एक ध्रुव तारे की तरह बनी रही है. परस्पर सम्मान और गहरे विश्वास पर टिके ये संबंध
समय की हर कसौटी पर हमेशा खरे उतरे हैं। आज हमने इस नींव को और मजबूत करने के लिए सहयोग के सभी पहलुओं पर चर्चा की। आर्थिक सहयोग को नई ऊंचाइयों पर ले जाना हमारी साझी प्राथमिकता है। പ്രതിരോധ രംഗത്ത് കാര്യക്ഷമമായ ഇടപെടൽ നടത്തുന്നതിനുള്ള ശക്തമായ നടപടികളാണ് ഇരു നേതാക്കളുടെയും ചർച്ചയിൽ ഉരുത്തിരിഞ്ഞത്. S-57 യുദ്ധവിമാനങ്ങളും S-400 പ്രതിരോധ സംവിധാനങ്ങളും സമുദ്രമേഖലകളിൽ നിരീക്ഷണം സാധ്യമാക്കുന്ന S-500 ഉൾപ്പെടെയുള്ള സംവിധാനങ്ങൾ ഭാരതത്തിന് ലഭ്യമാക്കുന്നത് സംബന്ധിച്ച ചർച്ചകളും പുരോഗമിച്ചു. Our country for the last half a century has been helping to arm and modernize the Indian Army, including the air defense forces, aviation and the Navy. In general, we are undoubtedly satisfied with the results of the negotiation we just had. We also, ahead of us, we have the meeting with the President of India, Madam Murmu. But even now, I can express my confidence that the current visit and the agreements reached will help the further deepening of the Russian-Indian strategic partnership for the benefit of our countries and the peoples of India and Russia. വെല്ലുവിളികൾ നേരിട്ടപ്പോഴും ഭാരത-റഷ്യ ബന്ധം ശക്തമായി തുടർന്നു. സാമ്പത്തിക രംഗത്തെ സഹകരണം ശക്തിപ്പെടുത്തുകയായിരുന്നു ഇരു നേതാക്കളുടെയും കൂടിക്കാഴ്ചയിൽ പ്രഥമ ലക്ഷ്യം. 2030 വരെയുള്ള സാമ്പത്തിക സഹകരണത്തിനുള്ള ധാരണ ഭാരതവും റഷ്യയും ഒപ്പുവെച്ചതായി പ്രധാനമന്ത്രി അറിയിച്ചു. इसे साकार करने के लिए आज हमने 2030 तक के लिए एक इकोनॉमिक कोऑपरेशन प्रोग्राम पर सहमति बनाई है. इससे हमारा व्यापार और निवेश डाइवर्सिफाइड, बैलेंस और सस्टेनेबल बनेगा और सहयोग के क्षेत्रों में नए आयाम भी जुड़ेंगे. आज राष्ट्रपति पुतिन और मुझे इंडिया रशिया बिजनेस फोरम में शामिल होने का अवसर मिलेगा. मुझे पूरा विश्वास है कि ये मंच हमारे बिजनेस संबंधों को नई ताकत देगा. $64 ബില്യൺ വാണിജ്യമാണ് ഇപ്പോൾ ഇന്ത്യയും റഷ്യയും തമ്മിൽ നടക്കുന്നത്. 2030ഓടെ ഇത് $100 ബില്യൺ ഉയർത്തുകയാണ് ലക്ഷ്യമെന്ന് റഷ്യൻ പ്രസിഡന്റ് വ്ളാഡിമിർ പുടിൻ അറിയിച്ചു. Yourself, we have signed an impressive package of intergovernmental, interagency and corporate agreements. Many of those agreements are intended to broaden the economic cooperation between Russia and India. And this is entirely natural due to the fact that our countries are important partners of one another in trade, investment and technologies. Last year, our bilateral trade turnover has grown by 12%, setting another record. According to different data, this number may look different, but it is generally around $64 billion. Currently, we are forecasting that the results of this year will remain at the same impressive level. At the same time, as I perceive it, we are up to the task of getting this number to the level of $100 billion. And to reach this important goal, we have harmonized the program of development of Russian-Indian economic cooperation until 2030. സമാധാനപരമായ ആവശ്യങ്ങൾക്കുള്ള ആണവ സഹകരണവും ആധുനിക വ്യവസായം, ക്ലീൻ എനർജി എന്നീ രംഗങ്ങളിലും സഹകരിക്കാനും ഇരു നേതാക്കളും തമ്മിൽ ധാരണയായി. इससे एक्सपोर्ट, को प्रोडक्शन और को इनोवेशन के नए दरवाजे भी खुलेंगे. दोनों पक्ष यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के साथ FTA के शीघ्र समापन के लिए प्रयास कर रहे हैं. कृषि और फर्टिलाइजर के क्षेत्र में हमारा करीबी सहयोग फूड सिक्योरिटी और किसान कल्याण के लिए महत्वपूर्ण है. मुझे खुशी है कि इसे आगे बढ़ाते हुए अब दोनों पक्ष साथ मिलकर यूरिया उत्पादन के प्रयास कर रहे हैं. फ्रेंड्स,
दोनों देशों के बीच कनेक्टिविटी बढ़ाना हमारी मुख्य प्राथमिकता है। हम INSTC, नॉर्दर्न सी रूट, चेन्नई व्लादिवोस्टोक कॉरिडोर पर नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ेंगे। मुझे खुशी है कि अब हम भारत के सी फेरर्स की पोलर वाटर्स में ट्रेनिंग के लिए सहयोग करेंगे। यह आर्कटिक में हमारे सहयोग को नई ताकत तो देगा ही, साथ ही इससे भारत के युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बनेंगे। उसी प्रकार से शिप बिल्डिंग में हमारा गहरा सहयोग मेक इन इंडिया को सशक्त बनाने का सामर्थ्य रखता है। यह हमारे विन विन सहयोग का एक और उत्तम उदाहरण है, जिससे जॉब्स, स्किल्स और रीजनल कनेक्टिविटी सभी को बल मिलेगा। ऊर्जा सुरक्षा भारत रूस साझेदारी का मजबूत और महत्वपूर्ण स्तंभ रहा है। सिविल न्यूक्लियर एनर्जी के क्षेत्र में हमारा दशकों पुराना सहयोग क्लीन एनर्जी की हमारी साझा प्राथमिकताओं को सार्थक बनाने में महत्वपूर्ण रहा है। ഇരു രാജ്യങ്ങളും തമ്മിലുള്ള ജനകീയ ബന്ധം ശക്തമാവുകയാണ്. 2 പുതിയ കോൺസുലേറ്റുകളാണ് റഷ്യയിലും ഇന്ത്യയിലുമായി ഈ അടുത്ത ദിവസങ്ങളിൽ സ്ഥാപിക്കപ്പെട്ടത്. हम इस विन विन सहयोग को जारी रखेंगे। क्रिटिकल मिनरल्स में हमारा सहयोग पूरे विश्व में सिक्योर और डाइवर्सिफाइड सप्लाई चेन सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण है। इससे क्लीन एनर्जी, हाईटेक मैन्युफैक्चरिंग और न्यू एज इंडस्ट्रीज में हमारी साझेदारी को ठोस समर्थन मिलेगा। फ्रेंड्स, भारत और रूस के संबंधों में हमारे सांस्कृतिक सहयोग और पीपल टू पीपल टाइज का विशेष महत्व रहा है। दशकों से दोनों देशों के लोगों में एक दूसरे के प्रति स्नेह, सम्मान और आत्मीयता का भाव रहा है। इन संबंधों को और मजबूत करने के लिए हमने कई नए कदम उठाए हैं। हाल ही में रूस में भारत के 2 नए कॉन्सुलेट्स खोले गए हैं। इससे दोनों देशों के नागरिकों के बीच संपर्क और सुगम होगा और आपसी नजदीकियां बढ़ेगी। इस वर्ष अक्टूबर में लाखों श्रद्धालुओं को काल्मिकिया में इंटरनेशनल बुद्धिस्ट फोरम में भगवान बुद्ध के पवित्र अवशेषों का आशीर्वाद मिला। मुझे खुशी है कि शीघ्र ही हम रूसी नागरिकों के लिए निःशुल्क 30 डे ई टूरिस्ट वीजा और 30 डे ग्रुप टूरिस्ट वीजा की शुरुआत करने जा रहे हैं। मैन पावर मोबिलिटी हमारे लोगों को जोड़ने के साथ साथ दोनों देशों के लिए नई ताकत और नए अवसर क्रिएट करेगी। मुझे खुशी है कि इससे बढ़ावा देने के लिए आज 2 समझौते किए गए हैं। हम मिलकर वोकेशनल एजुकेशन, स्किलिंग और ट्रेनिंग पर भी काम करेंगे। രാജ്യങ്ങൾ തമ്മിൽ സ്വതന്ത്ര വ്യാപാര മേഖല സൃഷ്ടിക്കുന്നതിനുള്ള നീക്കങ്ങൾ പുരോഗമിക്കുന്നു. ഇന്ത്യൻ രൂപയിലും റഷ്യൻ റൂബിളിലുമുള്ള വിനിമയം ശക്തമാക്കുന്നതിനുള്ള നടപടികൾ തുടരുമെന്നും റഷ്യൻ പ്രസിഡന്റ് അറിയിച്ചു. ഇന്ത്യയുടെ ഊർജ്ജാവശ്യങ്ങൾക്കായി ഇന്ധനം ലഭ്യമാക്കുന്നത് ശക്തമായി തുടരുമെന്നും വ്ളാഡിമിർ പുടിൻ പറഞ്ഞു. This comprehensive document gives us concrete set of objectives. The Intergovernmental Commission, the ministries and different agencies of the economic bloc of both countries have set objectives to remove barriers hampering the goods flows and capitals. The
implementation of joint projects and deep technology and innovation cooperation. And distinguished Prime Minister gave us a whole list of challenges that deserve the most attentive focus of our government. We will do that. The growth of Russian-Indian commercial links would be helped by the creation of a free trade zone between India and the Eurasian Economic Union. We are already conducting work on the corresponding agreement. I would like to note with satisfaction that our countries are gradually moving to the use of national currencies in mutual settlements. The share of these national currencies is already 96% in commercial deals. We have established resilient channels of credit, financial and interbanking cooperation. Russian economic operators have broadened the sphere of use of Indian rupees, which we receive from the fulfillment of export contracts. Russian rubles are being used to provide loans for large joint projects. We are also seeing successful partnership in energy. Russia is a reliable supplier of oil, gas, coal, and everything that is required for the development of India's energy. We are ready to continue uninterrupted shipments of fuel for the fast-growing Indian economy. അധിക താരിഫ് ഏർപ്പെടുത്തിയ അമേരിക്കയുടെ ഭീഷണിക്കോ യൂറോപ്യൻ സമ്മർദ്ദങ്ങൾക്കോ വഴങ്ങില്ലെന്ന സംയുക്ത പ്രഖ്യാപനമായിരുന്നു ഇരു നേതാക്കളും നടത്തിയത്. First of all, I would like to sincerely thank the President of the Republic of India, Draupadi Murmu, you personally, distinguished Prime Minister, and all our Indian colleagues for the warm and hospitable welcome accorded to the Russian delegation. The negotiations that we've just had with the Indian colleagues, and as well as our talk yesterday with distinguished Mr. Modi in the form of Taylor said at his residence, the dinner was great. I would like to thank you for this sign of attention. These talks were very useful. They were held in a constructive and a friendly atmosphere in the spirit of the special and privileged partnership between Russia and India. Namaskar. Dobry दिन. आज भारत और रूस के 23वें शिखर सम्मेलन में राष्ट्रपति पुतिन का स्वागत करते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है. उनकी यात्रा ऐसे समय हो रही है जब हमारे द्विपक्षीय संबंध कई ऐतिहासिक माइलस्टोन के दौर से गुजर रहे हैं. 2024 ജൂലൈയിൽ റഷ്യയും ഓഗസ്റ്റിൽ യുക്രൈനും പ്രധാനമന്ത്രി നരേന്ദ്രമോദി സന്ദർശിച്ചിരുന്നു. അടുത്തടുത്ത സമയങ്ങളിൽ രണ്ട് രാജ്യങ്ങൾ സന്ദർശിക്കുന്ന അപൂർവ ചരിത്രവും പ്രധാനമന്ത്രിയുടെ നീക്കത്തിലൂടെ അന്ന് നടപ്പിലായി. യുക്രൈൻ യുദ്ധം ശാശ്വത സമാധാനത്തിലേക്ക് എത്തിക്കുന്നതിനുള്ള ഭാരതത്തിന്റെ ഇടപെടലുകളായിരുന്നു സന്ദർശനത്തിന്റെ ലക്ഷ്യം. ശ്രീബുദ്ധന്റെ സമാധാന സന്ദേശവുമായി എത്തിയതാണെന്നും സമാധാനത്തിന്റെ പക്ഷമാണ് ഭാരതമെന്നും റഷ്യ യുക്രൈൻ ബന്ധത്തിൽ നിലപാട് അന്നേ തന്നെ പ്രധാനമന്ത്രി വ്യക്തമാക്കിയിരുന്നു. സമാന നിലപാട് ഇത്തവണത്തെ റഷ്യൻ പ്രസിഡന്റിന്റെ സന്ദർശന വേളയിലും നരേന്ദ്രമോദി അറിയിച്ചു. हम दोनों देशों के स्टूडेंट्स, स्कॉलर्स और खिलाड़ियों का आदान प्रदान भी बढ़ाएंगे. फ्रेंड्स, आज हमने क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर भी चर्चा की. यूक्रेन के संबंध में भारत ने शुरुआत से शांति का पक्ष रखा है. हम इस विषय के शांतिपूर्ण और स्थायी समाधान के लिए किए जा रहे सभी प्रयासों का स्वागत करते हैं. भारत सदैव अपना योगदान देने के लिए तैयार रहा है और आगे भी रहेगा. റഷ്യൻ പ്രസിഡന്റിന്റെ സന്ദർശനത്തിന് പിന്നാലെ വോളോഡിമിർ സെലൻസ്കി ഭാരതം സന്ദർശിക്കുമെന്ന സൂചനകളും പുറത്തുവന്നു. നേരത്തെ പ്രധാനമന്ത്രി നരേന്ദ്രമോദി സെലൻസ്കിയെ ക്ഷണിച്ചിരുന്നതായി ഇന്ത്യയിലെ യുക്രൈൻ സ്ഥാനപതിയും അറിയിച്ചിരുന്നു. If you remember, it's the special day today, and 23rd of August, because exactly this day, 1 year ago, Honorable Prime Minister visited Ukraine for the first time. It was a very historical event, and for the both sides. And after that, we had a joint statement by two leaders, and
In addition to the declaration about the future strategic partnership between India and Ukraine, and believe me that we have potential for that, the Prime Minister invited President Zelensky to come to India. So now the both sides working on this, and definitely we expected to have the President Zelensky in India, which will be another great interaction and great achievement in our bilateral relationship. ഇതിനിടെ അമേരിക്കയുമായുള്ള സ്വതന്ത്ര വ്യാപാര ചർച്ചകൾ പുനരുജ്ജീവിപ്പിക്കാൻ ട്രംപ് ആരംഭിച്ചിട്ടുണ്ട്. ഇതിനായുള്ള നീക്കങ്ങൾ അമേരിക്ക തുടങ്ങിക്കഴിഞ്ഞു. റഷ്യൻ പ്രസിഡന്റിന്റെ ഭാരത സന്ദർശനം അമേരിക്കയുമായുള്ള ബന്ധത്തിൽ തിരുത്തലുകൾ സൃഷ്ടിക്കുമെന്ന മുന്നറിയിപ്പും ട്രംപിന് ലഭിച്ചുവെന്ന് വ്യക്തമാവുകയാണ്. സമാധാന നിർദ്ദേശങ്ങളുടെ സന്ദേശവാഹകനായി ലോകഗുരുവാവുകയാണ് പ്രധാനമന്ത്രി നരേന്ദ്രമോദി. ഒപ്പം ദൃഢമാകുന്ന റഷ്യ ചൈന ഭാരത ബന്ധം ലോകത്ത് സൃഷ്ടിക്കുന്ന ചലനങ്ങൾക്ക് നാന്ദിയാവുക കൂടിയാണ് പ്രധാനമന്ത്രി നരേന്ദ്രമോദിയുടെ നീക്കങ്ങൾ. റഷ്യൻ പ്രസിഡന്റ് വ്ളാഡിമിർ പുടിന്റെ ഭാരത സന്ദർശനം പുതിയ സഖ്യങ്ങൾ തീർക്കുമെന്ന് ഇതോടെ ഉറപ്പാവുകയുമാണ്.